Merhaba çocuklar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Pino'yu kullanarak yine çok keyifli bir proje yapacağız. Projemizin adı Yaya Geçidi. Projemizin amacı ise şu olacak. Biliyorsunuz ki karşıdan karşıya geçerken yaya geçidi için olan lambalara bakmamız gerekiyor. Eğer ışıklarda kırmızı ışık yanıyorsa durmamız gerekiyor ve yeşil ışık yanıyorsa bizim için o zaman geçmemiz gerekiyor. Biz de dedik ki bir proje yapalım. Kırmızı ışık yandığı zaman önümüzde bir bariyer olsun ve kapalı durumda olsun. Yeşil ışık yandığı zaman bariyerimiz açılsın ve yolcularımız geçsin. Peki bu keyifli projeyi yapmak için nelere ihtiyacımız var? Hemen sayalım. Pino kontrol kartı, servo motorum ve dönüştürücüsü, 2 adet kırmızı ve yeşil olmak üzere led'im, bağlantı kablolarım, bilgisayarımdan bağımsız bir şekilde çalıştırmak için pilim, pil şapkam, Pino kontrol kartımı bilgisayara bağlayabilmek için USB kablom ve yaptığım devreyi tasarımım ile birleştirmek için bir tane silikon tabancası. Hemen pilimi ve pil şapkamı kenara alıyorum. Sensör ve modüllerimiz nasıl bağlanıyordu? Bunları bir hatırlayalım. Servo motorumuzu alıyorum. 3 tane kablosu vardı. Bu renklerin önemi vardı. Neydi? Hemen hatırlayalım. Kahverengiyi GND'ye, kırmızıyı 5 volta, D0'da turuncu kabloyla eşleştirmem gerekiyordu. Hemen dönüştürücüme saydığım şekilde yerleştiriyorum ve kontrol ediyorum. Kahverengi GND'de, kırmızı kablom 5 volta, turuncu kablom da D0'a denk geliyor. Peki şimdi servo motorumuzu Pino kontrol kartımıza nasıl bağlayacağız? Servo motorumuzun üzerinde mor renkli bir etiket bulunmakta. Bu şu anlama geliyordu. Pino kontrol kartındaki mor renkli kapılara motorumu bağlayabilirim. Yani 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 numaralı kapılar servo motorum için uygundur. Harika, hemen geliyorum. Bağlantı kablosu yardımıyla servo motorumu mor kapılardan birine bağlıyorum. Ben 6 numaralı kapıyı seçiyorum. Evet, bağlantımı oluşturdum şu anda. Gelelim ledlerimize. Ledlerimizi çalıştırmak için ne yapıyorduk? Bakıyorum hemen üzerinde mor bir etiket var. Bu Pino kartımın üzerindeki mor etiketli alanlara ledlerimi bağlayabileceğim anlamına geliyordu. Hemen kendime bir numaralı kapıyı seçiyorum. Yeşil ledim için de 2 numaralı kapıyı seçiyorum. Evet, artık bağlantılarımı oluşturdum. Şimdi Pino kontrol kartını bilgisayara bağlayabilirim. Bunun için USB kablosunu alıyorum. Bir ucunu bilgisayara ve diğer ucunu da Pino kontrol kartıma takacağım. Ve artık bilgisayarımdan Emblock programını açabilirim. Emblock programını açtıktan sonra Pino kontrol kartımızı kodlayabilmemiz için Pino eklenti paketini indirmemiz gerekiyor. Uzantılara girdim. Uzantıları yönet dedim. Ve arama bölümüne Pino yazıyorum. Çıkan eklenti paketini yani Pino eklenti paketini indir diyorum. İndirmem işlemim bittikten sonra çarpıya basarak sayfayı kapatıyorum. Kontrol ediyorum uzantıları. Pino seçili mi? Evet. Arduino'da seçili. Arduino ile işlem yapmayacağım için Arduino'yu kaldırıyorum. Kartlara geldim. Kartlardan Arduino Nano seçili mi? Evet. Artık bağlantımı oluşturabilirim. Bağlantı, seri port ve çıkan COM değeri. Bende COM6 çıktı. Sizlerde COM3, COM5, COM7 gibi farklı değerler ya da birden fazla değer çıkabilir. Bu Pino kontrol kartınızın bağlı olduğu seri portun ismi. Hemen bağlıyorum. Bağlantı oluştu. Bağlan deyip aygıt yazılım güncellemesi yapıyorum. Aygıt yazılım güncellemesi Emblock yazılımı ile Pino kontrol kartımızın haberleşmesini sağlıyor. Bununla birlikte daha önceden yaptığımız projelerin kodlarını kartımıza attığımızda kartımızın sıfırlanmasını yani içinin silinmesini sağlıyor. Ya da bir proje yaptık diyelim. Projemizin bağlantısından ve kodlarından eminiz ama bir türlü çalışmıyorsa tekrar bir aygıt yazılım güncellemesi yapmalıyız. Hemen kapat diyorum. Artık kartım kodlanmaya hazır. Hızlı bir şekilde bir servo motorumu çalıştırmak istiyorum. Servo motor çalıştırma kodunu aldım. Kaç numaralı kapıya bağlı? 6. Gelip buradan 6 numaralı kapıyı seçiyorum. Açı olarak kendime hemen bir açı belirliyorum. 0'dan 180'e kadar açılar yapabiliyordu. 90 diyorum. Şuradan kolunu hemen takıyorum. Geldim bir boşluk tuşu olsun. Boşluk tuşuna bastım. Şu an sanırım 90'da zaten. Hemen bir 0 yapalım. Gördüğünüz gibi şu an gayet güzel hareket ediyor. Bir tane daha tuş yapmak istiyorum şöyle.
O da ne olsun? Yukarıya olsun. Kopyala diyorum. Kendime şimdi açımı bulacağım. Şu şekilde. Tabii açısını değiştirmem gerekiyor. 0 değil de o da 90 olsun. Boşluk tuşuna bastım. Yukarı ok tuşuna bastım. Şu an böyle. Yolcularımız geçmek istediği zaman açım tam olarak bu şekilde değişecek. Evet. Şu anda yolcularımız artık geçebiliyor olacak ve yolcularımız için yol kapanacak. Peki bunu nasıl anlayacağız? Hemen tasarımımı getiriyorum. Sizler için böyle bir tasarım hazırladım. Kartonumun üstünü kapladım ve evalar ile renklendirdim. Şimdi servo motorumun ucuna ben şu dil çubuğunu yapıştıracağım. Ve yapıştırdıktan sonra bu sefer yönünü daha iyi anlayacağız zaten. Şöyle bastığım zaman, şöyle tutayım. Boşluk tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi bu sefer böyle dönecek ve ben yukarı ok tuşuna bastığım zaman ise diğer açıya gelecek. Hemen bunu tasarımımıza sabitleyeceğiz. Bir ledlerimizi de kontrol edelim. Ben sizler için tasarımımı şöyle koyayım. Eğer tasarlamak isterseniz bakarak tasarlayabilirsiniz. Robotlara geldim. Bir ledlerimin de ışıklarını yakmak istiyorum. Led durumunu değiştir diyorum. 2 tane ledim var. Aldım. Biri 1 numaraya, biri 2 numaraya bağlı. Hemen bayrak ile ikisinin de çalışıp çalışmadığını kontrol etmek istiyorum. Yeşil bayrağa bastım. 2 ledim de gördüğünüz gibi yanıyor. Hemen ledlerimi bir söndüreyim. Yüksek diyorum. Tekrar yeşil bayrağa basıyorum ve söndürdüm. Harika. Artık algoritmamızı oluşturabiliriz. Şimdi bizim algoritmamız neydi? Kırmızı ışık yanarken benim servo motorum kapalı durumda olacak. Yani şöyle şu durumda olacak. Yani 90'lık bir açıda olacak. Benim yeşil ışığım yandığında ise benim servo motorumun kapısı ne olacak? Hop açılacak ve yolcularımız geçmeye başlayacak. Yani kapalı olma durumu 90 açısı, açık olma durumu da 0 açısına denk geliyor. Bu benim servo motorum da bu şekilde. Ben deneyip buldum. Sizler de tasarımınıza göre deneyip açınızı bulabilirsiniz. O zaman hep beraber kodumuzu yazmaya başlayalım. Şöyle 90 benim için kapalı olma haliydi. 0 benim için açık olma haliydi. Tekrar bir bakayım yanlışlık olmasın. Şu an kapalı. 0'ı aldım açtım. 90'ı aldım kapattım. Gayet güzel. Şöyle koydum. Atıyorum. Şimdi algoritmamızı oluşturmuştuk. Hemen kodlarımızı yazmaya başlayalım. Ben ilk olarak kırmızı ışığımın yanık olma durumunu yazmak istiyorum. Benim kırmızı ışığım yanarken yeşil ışığım sönük olacak ve servo motorumun açısı 90'da olacak. O zaman hemen kodlarımızı yazalım. Geliyorum kırmızı ışığım için gerekli kod bloğunu alıyorum. Kırmızı ışığım kaç numaraya bağlı? 1. 1 numaralı ledim yüksek olsun diyorum yani yanarken. Yani yansın. Ve diğer yeşil ledim ise şu anda benim sönsün istiyorum. Yeşil ledim için tekrardan led değiştirme kodunu aldım. Yeşil ledim kaç numaralı kapıya bağlı? 2. Geliyorum buradan 2'yi seçiyorum. Yüksek değil düşük olmasın yani sönmesini istiyorum. Hemen birleştirdim bu iki kodumu. Ve bu sırada yani kırmızı ışığım yanarken benim servo motorum kapalı durumda olsun. İnsanlar geçmesin istiyorum. Kapalı olma durumu benim Pino servo motorumun açısının 90 derece olmasıydı. Harika. Peki bu kodların benim kaç saniye boyunca çalışsın istiyorum? Kontrole geliyorum. Buradan 1 saniye bekle kodunu aldım. Ben şimdi buraya 5 saniye diyorum. Videoda sizi çok bekletmemek adına. Ama tabii ki günlük hayatta burada 5 saniye değil. Daha farklı süreler var. Sizler isterseniz o süreyi buraya yazabilirsiniz. 1 dakika veya 3 dakika gibi süreyi yazabilirsiniz. Ben 5 saniye yazdım. 5 saniye boyunca bu durum çalıştıktan sonra artık benim kırmızı ledim sönsün. Kırmızı ledimin sönme durumu hemen led durumunu değiştir diyorum. Birinci kapıya mı bağlı? Evet. Sönmesi için yüksek değil, düşük yapıyorum. Yeşil ledimi yak diyeceğim. Yeşil ledim kaça bağlı? 2 numaralı kapıya bağlı. Yüksek yap diyorum. Ve yeşil ledim yandığında benim servo motorum artık açılsın. Yani açısı 0 olsun. Geliyorum 0 açısını alıyorum. Burada kapılarınızı mutlaka değiştirin çocuklar. Değiştirmeyi unutmayın. Ben şu anda 1, 2 ve 6 numaralı kapıları kullandığım için ledlerim 1, 2'de, servo motorum da 6'da.
Peki bu alta yazdığım kod bloğumun ne kadar çalışmasını istiyorum? Onun da 5 saniye çalışmasını istiyorum. Kontrole geldim. 1 saniye bekle kodunu aldım. Çift tıkladım ve içerisine 5 yazdım. Bütün bu kodlarımın sürekli bir döngü içerisinde olmasını istediğim için kontrolden sürekli tekrarla kodunu aldım ve yazdığım kodları sürekli tekrarların içerisine yerleştirdim. Şimdi bir çalıştırmak istiyorum. Doğru çalışıyorsa Pino kontrol kartımın içine yükleyebilirim. Hemen bir olaya alıyorum. Olaylardan ben yeşil bayrağı aldım. Şimdi yeşil bayrağı tıkladığımda çalışma işlemlerim başladı. Kırmızı ışığım yanıyor. Gördüğünüz gibi servo motorum kapalı. Yeşil ışığım yandı. Kırmızı söndü ve servo motorum açıldı. 5 saniye sonra işlem tam tersi olmaya devam ediyor. Evet, kodlarım gayet güzel çalışıyor. Artık içine yükleyebilirim. Durdurdum. Sürekli tekrarlarla yeşil bayrağı ayırdım. Robotlara geldim. Pino programını aldım. Pino programına sağ tıklıyorum ve Arduino'ya yükle diyorum. Daha sonra tekrardan Arduino'ya yükle diyorum ve yükleme işlemim başlıyor. Bilgisayarıma yazdığım kodlar artık Pino kontrol kartımın içerisine yükleniyor. Pilimi takarak çalıştırabileceğim yükleme işlemi bittikten sonra. Bu arada yükleme işlemi devam ederken kabloyu sakın çıkartmayalım. Şöyle pilimi taktım. Yükleme işlemi bittikten sonra pilimi artık Pino kontrol kartıma takabilirim. Şöyle hemen USB kablomu çıkartıyorum. Harika. Pilimi geliyorum. Güç girişine takıyorum. On-off bölümünden on'a getirdim. Şu an kırmızı ışığım yanıyor. Kapı kapalı. Yeşil ışığım yandı ve açıldı. Harika, gayet güzel. Şimdi bir on-off bölümünden off'a getirdim. Artık tasarımım ile birleştirebilirim. Şöyle pilimi çıkartayım. Evet çocuklar, görmüş olduğunuz gibi tasarımım ile yapmış olduğum devreyi birleştirdim. Şimdi bir kere çalıştırıyorum. On-off bölümünden on yapıyorum. Yeşil ışığım yandığı zaman bariyerim açılıyor. Yolcularımız geçiyorlar. Ve kırmızı ışığım yandığında ise bariyerim kapanıyor. Bir kere de bu taraftan göstermek istiyorum. Yeşil ışığım yandı, açıldı. Kırmızı ışığım yandı ve kapandı. Şimdi durduruyorum. Görmüş olduğunuz gibi Pino kontrol kartımızı kullanarak böyle bir proje yapmak oldukça kolay ve keyifli. Ben 5 saniye yaptım ama sizler saniyenizi biraz daha uzatabilirsiniz. Sizlerden de bu tarz projeler bekliyoruz. İyi çalışmalar dilerim.